tapo inga mamalu ili suafa o le atua le tamā le alo ma le agaga paia. Amen. O loo afio aʻe le atua ma le alaga fiafia. O loo afio aʻe Iehova ma le leo o le pū. Inā pepese atu ia i le atua. Inā pepese ia. Inā pepese atu ia i lo tatou tupu. Inā pepese ia. Se o tatou tatalo. Le atua e lo mātou tamā o le tupu sidisidi le langi ma le leilo le langi. O mātou tatalo whaatasi ma lo mātou watu nuu. I lo mana e ala le anganga pa ia o e lo mātou utua. Se ia ili lingi ma fio mai. Se i papatiso ina i mātou ma whao ina i mātou. Ina ia o mātou tapua ia i ati oe le anganga atua ma le whamaon. Jesu whaola o mātou ole mwala au atua i nei. Amen. O le a tātou i vi atu le vi inga o saundia lau whaipese.
le faitauina o fionga pa ia le atua a maua mai lea i le tusi o le whengainga fou ngaluenga lona mata upu mua a lona fai upu mua se ia whaangata mai le iwa o a fionga pa ia le atua Teo fi loe no o tusi le mua itala i mea uma lava na a mata ona whaia i Yesu ma o atu. E o i le aso na aveina e ai o ia. Ina ua uma o na polo a iatu e le nganga pa ia i le au apostolo e na filifilia e ia. Na wha loa atu ai foi o ia e ia te ia i la tau wa soifua ia. Ina ua mawai o lona ti ngā, ua wha maonia i wha longa wha maoni e tele. E whanga foru pō wa i loa ai o ia e i la tau. Mana feta lai atu i mea ale maa lo le atua. Sa wha poto fo i la tau ma ia. O na feta lai atu lea o ia te i la tau. Ia le tu ua i Yerusalema, a ia whaatali i le mea na fola ina e te maa. Ua o tau whaalongo ai ia te a. A wana papatiso lava i ane i le vai. A o tau. E papatiso ina o tau i le nganga pa ia e le tele ni aso e va ai. Ua poto i la tau, o na la tau fesili ai lea ia te ia. Ua whapea mai, lea li ie. O na pōnei ea, e te toi fuatai mai ai le malo ia Israelu. A ua fetala i atu o ia te i la tau. E le tusa o na o tau i loa o na pō ma o na tausanga. Ua tuu e le tamaa i lana lava puli. Ai maua e o tau le mana. Pe a fio ifo le nganga pa ia i lunga ia te o tau. E whaifo i o tau ma moli mau ia te au Yerusalema ma Iutaia. Malava, ma Samaria. E o lava i le tulu inga o le lalolangi. Mo fetala i atu ia i ia mea. O na si itia lea o ia. O la tau o vaa ai atu. Ua avea foi o ia i le ao na i o la tau luma. Ia talo pe le mana o le nganga pa ia. Ina ia sanga wha malama ma wha pula ia te tātou. Upu ana fionga pa ia o wha peo na whaitau ina ili ne yaso. Ma ia tu mau pe ia te elo na lava vi inga. Nei se ia o ili wha vavau lava. Se wha soa mo tātou ili ne yaso. Ma le a maua mai se matua mo tātou mai ili whaipu e valu e wha peo na whaitau ina. Ai maua e o tau le mana. Pe a fio ifo le nganga pa ia i lunga ia te o tau. E whaifo i o tau ma moli mau. Ia te au Yerusalema ma Iutaia u malava. Ma Samaria i o lava i le tulu inga o le lalolangi. Whai mai le au tū ma le tusi whaitau waso le ekalesia metis. O le taimi a le atua. O le afato a fio hae Yesu le langi. Lea e iai lana whetalainga. Lea ua whai ma tātou matua. O loo tātou iai fo'i. I le vai taimi o le mana. O le vai taimi o le anganga pa ia. A wā ua lewa na fio hae Yesu le langi le taimi o ona au so. O lea fo'i ua tātou iai i le taimi o le tala le lei. E ala ia Yesu Keriso pe a fua ia ilo na tala whaasol pito. O lona winga. O loo tātou wola ma soifua ili nganga pa ia. O le taimi o le atua e le masu esue. A wai le masu esue ina le atua. Pe tai o le fina ngalo Yesu Keriso. Ia mori mau ia te ia. E a mata mai Iutaia, Samaria se ia ho e tulu inga o le lalolangi. O lona winga. O Samoa ma le Pasifika. E la vea i le tulu inga o le lalolangi. O le fesili. O tātou wola i le mana lea na fetala ia Yesu. O le tali ioi. A o tātou savavali ai. Pule a oi lau tali.
O le upu moni e fua i le mana o le nganga pa ia. O lea ua ia sa mo le nganga pa ia sa tama fai aina i o tātou tua a o lango mau mai te sa. O lona winga o le tātou taimi nei. E tātou te moli mau ai a Yesu Keriso. Malona wha o le tanga. Ai aua le moli mau wina o tātou e kalesia ma o latou talitonunga. E le mau ai le ute. O le fina ngalo Yesu Keriso. Ai ua whai tātou sa moa. Ma moli mau i le taimi nei a wā o le taimi a le atua. Pe tai o tele whaafita uli. Mo whainga tā o lo lofi mai. Ai le mawhai. E nei whaafita uli o na tau fia le taimi a le atua. Pe a o mailo na fina ngalo. O tātou o moli mau o Yesu Keriso. O le nā moli mau e wha moe moe i le mana o le nganga pa ia. E le mawhai e tātou se mea. Pe a tātou le wha moe moe i lo nā nganga. Ai se awa wha vai ai sa moe i le atua. O le fina ngalo o le atua ia whai sa moa. Ma moli mau i le Pasifika. Male lalo langi a toa. Ono Yesu. Amen. Se o tātou te talo. Le atua oe o le tupu o tupu o ali. E te pule au au ilunga a tō malalo nei. E te pule au fo'i le soifua mo lo mato wola. O le anganga o le whawhetai ma le vi inga i lau wa fionga le nei aso. O na ua e fōwai mai le ola ma le soifua i lo mato watunu. Wa mato wola manuia hai. Wa mato wola sa o loto ai. Wa mato wola fia ai. Ona o le malu o ua au. Wa manuia ai sa moa. Mai lava yona ao se i o yona i. Manuia i fo le nei atu nuu yona ati na ese. Wa wha manuia i fo i tangata lau tele e meso tangata whai ngā luenga. Manuia i fo le nei atu nuu ono e kale sia malo lato tala inga ina o le tala le lei. E sanga whaatupu ina i pea le soifua whaatotua ma le soifua tali tonu. E ala i lo walo Yesu Keriso malu na whaalotanga na whaia mo i mātou o tangata angasala. Whaafetai tele lava lo mātou ta maa. Whaafetai mo le ola ma le mālosi. Ana le sia no le mālosi e le mawhai lo watunu o na whaatino so se tiute ma so se whaiva. O e val au ina mātutofi e ngālu lue ai. Ia whaafetai fo i lo ta mau a inga e ala le vau. O mātou whaonga ina fo i fi ngota o le sami. Lele ie whaafetai lau fōa. Wa tausi ai a inga, wa tausi ai sa moa, wa tausi ai e kālesia, wa tausi ai fo i mātou. E lei titili nganga fia whaafetai pēr i ate oe. Ai mātou te whaafetai fo i ono roa fionga pa ia. Mātou te whaitau ina, mātou te tauroto ina. E whai pēr ma o mātou sulu. E malama lama ai o mātou wala. Ai maise ai ina ia mātou i loa ai lo wha i loa mai. E ala ia ua fionga pa ia. Whawhetai lo nganga pa ia, ua whai mo mātou whasoson sili. Au noa mo lo nganga i mātou te ola whaasama noa. Whawhetai sili no mātou ta mai, ono le whaotanga na tā pena Yesu Keriso lo mātou li i whaola. Mā ngalo ai i mātou o tangata angasala. Wha mā ngalo li i whonga lo watunu. O mātou lava o se atunu e tumu le anga māsei. Ele ai lava fo i sesio i mātou e ato toa i o luma. O mātou lava o tangata e vai ma whatau wā. E wha mangalo mai lele ia i o mātou se. E wha mangalo mai pe a whai o mātou si i pe le tā i iso mātou uso a tangata. O le mawhai o no mātou tausia lo file mu ma lo whēara whan. Ai mai se fo i pe a whai o mātou le wha maoni i uti ma lo wala wina o e te tofi ai mātou. Te le iau mātou se lo mātou ta mā. Ai e wha mangalo mai le vāo i mātou mo mātou so tangata. Ai mei se le vāo li lo i mātou mo lau a fionga. Ao ngā le mataua le toto lo walo Yesu Keriso. Ina ia mā ngalo ai mātou. Whamanuia mai a oe si o mātou wātunu. I ona wha moe ngā luan ma mau ati na e ina o le nei atu nu le li ie.
ia whaatau no umea uma e tusa ma lou finangalo. Ia ngale lei fo i mau tangase ngase, i ali i matamai tai fo mai latu ngaluenga le whaingo fi, i e sosoani ia i latou, ia ilo wha malo longa i o mamai, i e fo ilo wha ma whananga i e wa whanoa noa. O ai fo i tama, o ai fo i tina, a meso nei whanau e whea ngai masa wanga, le e wha mole i e ia ilo fi sosoani ia i latou. Ia mātou te talo mana tua fo i atu nuu o lo whea ngai pēa ma taua mamisa, ma wai le soifua o nisi o tangata leli i e wha mole i e fesosoani ma i e wha manuia i a te i latou. Ia ai fo i o whai mātou ma o latou fili leli i e wha manuia atu i a te i latou. Ia nisi i o mātou talsanga ma mātou mana o ngā lilo leli i e lo whamatalia mai. I lo lava suafa i e sua mātou wole mala awa toai nei. Ia i lunga ia i mātou lo manuia le atua te mā le file mu moni o Jesu ke viso le alo. I le male mafutanga fai pēr mo lo wanganga pa ia nei. Se i o le whavavau lava. Amen. Amen.